Salom, kam kerina Moria kami, puji Tuhan. Jumpa kita mulihi i bas PA Moria minggu enda. Rikutken kecibal jamanta paksa enda, ngidah kita kerina, uga buena kenakalen anak remaja, bahkan anak tanggung pe enggo mulai ikut-ikuten. Adi sipepayo alu kasat mata, enggo teridah makana runtuh kal moralitas i bas anak-anakta. Bahkan si megati pe ku gereja banci jadi lanai kap mena mesera pedarat kata-kata si la mehuli. Ironisna, rikutken berita media, makana pelaku-pelaku begal pe enda enggo lit silakoken anak-anak remaja. Bage pe, secara verbal, enggo melala kalak erbanca ate kalak mesui. Jadi enda karinana rukur kita engkai maka banci bage jadi. Tentu, ya, adi kalak natapsa enggo jelas nina kurang pengajaren. Ya. Baik kerna tata kerama, bage pe kerna pertendinna, kinitekenna. Aminna pe ia ngikuti kebaktian-kebaktian kerohanian, ntah mon bagi perlanja mentah saja ngenca gelah enggo dung. Kerina mengejar target. Ya, adi bagenda kin kecibalta, kedungna pagi seram me kerina doninta enda. Nah, gelah ula sempat bage jadi, kita perlu bertindak sejak dini, rikutken ogen PA Moria i bas minggu enda, perlu kita mbue ndatken pemahamen, bage pe pengertin, gelah ula sempat pagi benih si erdangken kita kedungenna banci patuki perik, seh makana lanai sada pe banci turah dingen erbuah. Ope denga siumputi ngoge Pustaka Si Badia, mari ras kita ertoto. Bujur, o Tuhan, igejapken kami tantangen i bas jaman enda labo kepeken menahang. Seh nge tahatna, o Bapa, saja kataNdu kap si erbanca malem ate kami, aminna pe gulut gia sekali, tapi ngasup kami mentasisa, mbue gia Bapa, perbeben kami, tapi di Tuhan teman kami la pernah kami kemalun. KesahNdu si Badia si ngajari kami, terpuji Kam Bapa, reh kami bas Kristus, haleluya. Amin. Ogenta e me Masmur 119 ayat 33 seh 40 alu tema ngerdangken pengajaren. Bagenda nina, pertoton mindo kepentaren. O Tuhan, ajarken bangku pengertin undang-undangNdu, gelah kuikutken seh kedungenna. Terangken bangku undang-undangNdu maka kuikutken, kudalanken alu bulat ukurku. Bahan maka kuerti dingen kupatuhi undang-undangNdu, sabap i bas matuhisa dat aku kemalemen ate. Bereken bangku kerincuhen ngikutken undang-undangNdu, lebihen asangken kerincuhen jadi kalak bayak. Jagai min aku maka ola kuayaki si sea-sea. Pegeluh min aku sue ras padanNdu. Cikeplah nteguh padanNdu man bangku suruh-suruhenNdu, padan si bahanNdu man kalak si erkemalangen man baNdu. Pedauh min i bas aku nari penaling-naling si kubiari, andiko jileina keputusen-keputusenNdu. Moria si ikelengi kami, enggo ndai sibegi, ya, uga pertoton pemasmur. Tupung ia mindo kepentaren man Tuhan. I jenda icidahkenna ia selaku kalak si meteruk ukur. Ya, ajarken bangku, terangken bangku, bahan maka kuerti, ras bereken kerincuhen man bangku. Lit jenda empat kata kerja si ncidahken maka ia enggo mpelume pusuh peratenna guna banci iisi salu kebenaren Kata Dibata ntah pe kata kepentaren. Janah si paling mendasar ndai kai nina pemasmur, "Bereken bangku kerincuhen ngikutken undang-undangNdu lebihen asangken kerincuhen jadi kalak bayak." Enda luar biasa. Ise kin kapndu la merincuh bayak? Kerina kal jelma enda merincuh jadi kalak bayak. Tapi pemasmur lain. Reh nina, "Bereken man bangku kerincuhen matuhi undang-undangNdu lebihen asangken kerincuhen jadi kalak bayak." Gua kira-kira lit dengalah bage kerincuhenta nandangi Kata Dibata, nandangi kepentaren Tuhan? Kai si ikataken pemasmur enda, enda ncidahken kerincuhen si luar biasa bagi ituriken i bas Matius 6 ayat 33. Tapi si pentingna, daramilah lebe Kerajaan Dibata ras kebenarenNa, gelah kerina ikuhi man bandu. Kerincuhen nandangi kepentaren Kata Dibata enda enggo jadi skala prioritas i bas pemasmur. Situhuna, adi bagelah kerincuhen Moria kerinana, dame kal doni enda, dame keluarga, dame jabu. Harmonis jabu e kerina. Desken tungguli si riba-riba i tengah jabu. Tentu si enda labo mulukah, labo banci reh bage saja. Pemasmur ndai ipindona man Dibata alu pertotonna. Tentu, ajarken bangku, terangken bangku, bahan maka kuerti, bereken man bangku kerincuhen guna matuhi undang-undangNdu. Jadi, lit nge usaha, ya, lit nge je kerja keras. Ya, gelah banci si enda jadi man anak-anak Tuhan, man Moria, la banci lang biak-biak si labo ngena ate Tuhan enda man bunuhen kerina. Lang lalap nge nggege je, seh makana labo lit bas kita gegeh, adi ndai pemasmur igejapkenna la ia megegeh, e maka nina, "Jagai min aku, gelah ola kuayaki si sea-sea." Ya. Banci kap siayaki meter perkiamta kepeken si sea-sea kerina. E makana metenget kita, gelah ola sempat sipekeri energinta guna ngayaki si sea-sea. Cike belah nteguh padanndu man bangku suruh-suruhenndu. Ya, tentu enda ia ningetken uga Dibata tetap mediate man bana. Janah pedauh min i bas aku nari penaling-nalingen si kubiari. Ya. Artina, adi kalak naling-naling enda ka melas kap pinggelta. Em pindokenna man Dibata, gelah si ndauh bas ia nari. Bage pe, metedeh ateku aturen-aturenndu, bereken bangku kegeluhen si mbaru erkiteken kebenarenndu. Jadi, si enda man kam waria kami, tentu jadi perayakenta kerina. Uga kita banci min ngaloken kepentaren Tuhan, gelah nggeluh i bas kegeluhenta, bas keluarganta, bagi ndai tema arah peanta pe ninta, ngerdangken pengajaren. Engkai maka penting ngerdangken pengajaren? Bagi ndai kukataken arah lebe, uga genduari anak-anak remajanta, anak-anak tanggung pe enggo mulai ncidahken perilaku si lanai bo wajar. Tapi perlu siinget, i bas ngerdangken e labo banci secara otomatis jadi bage-bage saja. Masih ngenai uga kalak Karo merdang, lit juma. Kerangga denga tentu man pesain, man traktoren, man taka-takan, man pecahen taneh, man gemburen. Kenca sikap kerina maka banci ierdangken. Bage maka banci turah pagena mejile, janah batangna pe mburnis, buahna pe sikap, runtung si bana juma. Bage pe genduari i bas kita ngerdangken pengajaren. Tentu bagi perjuma ndai, lit nge tahapen-tahapen, lit tangga-tangga si man bentasen. Ngerabi, nciluki, nutungi batang kayu si mbelin, makana nalak tersa, engkairisa, ia, seh maka banci merdang. Bage pe genduari, i bas kita ngerdangken pengajaren man anak-anak sejak dini. Lit pola, strategi si man lakonken. Adi nai kalak Jahudi, ia lit polana cukup bagus. I bas Masmur ndai, enda igelari nina sastra akrostik. Ya. Kai kin sastra akrostik? Enda sada bentuk sastra gelah banci melukah ngingetsa aminna pe gedang man hapalen. Ya. Contoh, ya, bagi genduari PPKM, ya. Pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat. Di kade banina, ya, pernah percaya kemudian merana, ntah pe pejuang pagi kembali malam, ntah pe pala pusing, kurang mani, kurang uang. Jadi, enda kerinana istilah si gampang ingetsa. Nah, adi i bas cakap asli bahasa Ibrani enda, enda ia rembang bas alpabet He. Huruf awal mulai ayat 33 seh 40 e kerina ibenai alu huruf He. E me gelari sastra akrostik, gelah enda melukah ngingetsa. Bage me nai pola, ya, bentuk pengajaren strategi si nibahan kalak Israel gelah melukah nginget Taurat e kata Dibata. Si aku ia kalak beluh kerina. Bayangkenndu pola pengajaren e pe ratur kerinana. Ya, kita la kal bage, tapi perlu kang siban pola. I bas kita ngerdangken, ya, ngerdangken pengajaren man anak-anakta. I jenda iban kami piga-piga pola, ya. Gelah banci i bas Moria ngerdangken pengajaren kata Dibata, lit ulihna. Pola si pertama, ntah pe tangga si pertama nina e me sinergitas, bersinergi, ya. Kidekah enda masing-masing kategorial hebat programna man bana saja. Bicara banna pe kolaborasi, sinergitas e labo kal mbue, e kitik kal e. Nah, genduari adi ateta kin ngerdangken pengajaren alu maksimal, la banci lang, kerina kategorial ia harus membangun sinergitas, umpamana mbereken pengajaren keterampilen man anak-anak. ntah pe ngajari anak-anak landek rikutken budaya Karo, ntah pe ngajari anak-anak ntah erbahan perlomban main game, ntah pe erbahan praktek-praktek uga kin ngelakoken kekelengen i bas kegeluhen bersosial, ntah iban berkemah 3 wari, i je iajari ia uga kin nggeluh bersosial, berbudaya, tentu si enda memakan anggaran yang cukup besar. I jem perluna, ya, kerina kategorial ndai erbenting kibul, nungtungken gajutna, gelah banci min anak-anak enda pepagi jadi generasi si rulih erkiteken pengajaren si enggo erdangken alu mehuli. Lau bahna bagenda, ibarat man, ma dage, lit je erbage macam laukna. Adi kita orang tua, bicara kuah ne pe si pan enggo banci. Tapi anak-anak te si sangana pertumbuhen, ia mbue denga membutuhken asupan gizi, gelah sikap pagi pertumbuhenna. Bage pe genduari situhuna i bas program-program enda man anak-anakta. Adi kandu Mamre, Moria, Saitun, e situhuna enggo banci sibar-sibari. Tapi guna Permata, anak KAKR, enda perlu si genjot. Gelah gizi imanna, energi imanna, enda banci ia semakin baik. Jenari tangga si peduaken, e skala prioritas. Enggo min siban program e jadi skala prioritas ula pagi dat-dat bana. Enggo iukurken e matang-matang, e bage pe siban guna anak-anak tenda, baik KAKR Permata, siban e enem kali setahun. Program yang maksimal, gelah anak te pagi jadi manusia si mbaru ku lebe wari enda. Jadi je enggo lit ia program skala prioritas, enda tangga si peduaken. Jenari tangga si peteluken, mengubah mindset, ya. Pembaharuan cara berpikir. Adi siban ate program bagenda, kai nina komentar, "Iyo, nai lo bage? Ya, nai lo bage? Ya, nai lo bage?" Adi bage cara, e langa banci. I bas tangga si peteluken enda, kita harus berani mengubah mindset. Adi ate kin tuhu-tuhu ngernangken benih alu maksimal. Adi lang, jangan diharap. Jenari tangga si peempatken, ya, melakukan adaptasi, ya, sesuai kebutuhan. Kenca ban program, nin situasina, oh, enda KAKR, kai ia perlu. Kai nggearna, enda remaja ka kai, enda Permata gua, lo banci seri kerina. Tergantung kebutuhan. Jadi kita enda harus rela menerima apa adanya. La banci ban taka dua, ini lo perlu man kai. Kai ia butuh, e man berenken. Beradaptasi. Bah gereja enda kurang kap beradaptasi. E maka guajang kalak bagi ate tejangta. Kalak ah perlu acem. Kita la perlu acem, tapi bukan acem kita pe dak acem ateta. La banci. Adaptasilah. Jenari tangga si pelimaken e me ngerdangken pengajaren, enda bagi temanda. Jadi adi enggo sikap tangga pertama, tangga kedua, tangga ketelu, peempatken, je maka enggo banci lit pengajaren ndai, nakku ndi enda pustakandu, oge ya. Enda stabilona. Ayat-ayat si kandu mengena ndia ya, stabilo ya nakku gelah banci min pagi ula kam lupa. Ma bage maka banci ia enggo sikap kerina. Tentu, bage ndai pe tujun peanta nina, gelah Moria ngidah pemasmur ertoto mindo kepentaren guna matuhi undang-undang Tuhan. Gelah Moria Make Pustaka Si Badia jadi palas pengajaren man anak-anakna kitik-kitik nari. Ya, jadi i bas enda tentu enda pola, ya, strategi si perlu ilakoken Moria GBKP gelah tuhu-tuhu benih si erdangken ndai enda banci mendarat. Anak e siajari la sia-sia kegeluhenna. La ayakina si sia-sia bagi ogenta ndai, janah kerincuhenna, ya, melebihi kerincuhen jadi kalak bayak guna erdibata. Dage guna si man banta kerina anak-anak Tuhan, terlebih kam Moria kami, perlu siinget, ngerdangken pengajaren labo minter kita banci nehkenca sera harapiah, ntah nuruh anak-anak minter ngoge Pustaka Si Badia, tapi perlu lit sada pola, strategi. Bagenda lit lima tangga, gelah banci enda ikutina alu mehuli. Erkiteken i bas jaman pemasmur pe enggo lit pola si bage, apaka genduari la banci lang pola strategi bagi enggo siban pemasmur nai, bas paksa enda pe la banci la lit, harus lit. Gelah kita ola sia-sia, ola karina kalak Karo, arang enggo keri tapi besi lalap la tembe. E maka ban program bas Moria, pemana pemberdayaan sumber daya manusia man kerina Moria, apaka Moria si nguda, gelah ia ngasup ndidik anak-anakna. Gelah ola ia kewalahen ndidik anak-anakna. Perlu ibahan terus. Enda ban jadi sada program skala prioritas. Kai si butuh Moria guna ngepkep anak-anakna secara sosial, bage pe secara rohani, elah isupport. Ban kata adi genduari ban webinarna, gelah banci min ibekali kerina Moria. Lang ninta ia, "Oh Moria, anakndu ajarken." Uga ngajarken cala iangkana. E maka perlu kal kerina kita enda muat bagin, ya, rukur, ya, ngukurisa. Labo hanya melakukan, ukuri kai nge enda idena, gua carana, ise nge pembicarana, gua ban metodena, gelah banci min nterem si ikut, ras angka kalak ka. Enda dahinta gelah min ngerdangken pengajaren enda lit ulihna. Lang adi erdangken saja enggo pas bagi si kata padan si mbaru. Aburken benih, deba patuki perik, pangani perik, deba perjaki kalak, deba incat rembah duri. Ya, macam-macam. La sekali pe bas taneh mbur perndabuhna. Adi enggo siban enda ndai skala prioritas, siban enda pola strategi, lit lima tangga, enda me igambarken ibarat taneh mbur, bage erdangken langsung turah, mejile ia, sabap kai, lanai erdukut, lanai erbatu-batu. Taneh enggo megembur. Bage min pusuh anak-anakta kerinana, pusuhna enggo mesai, lanai mejile je kerangen, ntah pe tonggar-tonggar si ndongkolisa, ntah pe batu-batu si ngincet kari benih ndai, ntah pe rembah duri si erbanca la banci berkembang. Tapi pusuh anak-anakta genduari enggo sikap guna irdangi. Perban kai? Pusuhna genduari enggo desken taneh si mbur. Perban kai? Perban enggo ndai sibahan pola strategi guna pesaisa. Kerina sampah rambah duri ndai, batu-batuna enggo iambengken, genduari pusuhna desken taneh si mbur. Seh makana anakta pagi la bagi buah ndiket. Buah ndiket tangtang pante budungna pagit. La, anakta tetap ia ntebu reh tebuna bagi anggur kana i bas kegeluhenna. Malem ateta, semangat Moria GBKP, terpuji Tuhan, ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas keleng atendu, katandu gap kegeluhen, ajari kami Tuhan, terlebih Moriandu, gelah tuhu-tuhu ngasup dingen maksimal ngerdangken benih pengajaren kata Tuhan, kata kepentaren, ku bas pusuh anak-anak kami si enggo mesai, desken pusuh taneh mbur si enggo sikap ngaloken benih guna isuanken. Terpuji Kam, Bapa, reh kami bas Kristus. Haleluya. Amin.